Baar. Maallemiz qışlıq örtüsini qaldırıp, yuqusından uyandı. Kökte ise leylekler qıçırışalar. Saban ayınıñ soñunda olar daima yuvalarına qaytalar. Er türlü yerge degil de, öz yuvalarına keri keleler. Leyleklerniñ beyaz ve qara çeşitleri bar. Yazıq ki, qara leylek bayağı eksilgeni içün Qızıl kitapqa kirsetilgen. Leylek ğağasında adamlarğa bala ketirgenini eşittiñmi? O, elbet, halq yaratıcılığıdır. Quş evine qaytqan soñ yımırta qozlay eken. Bir aydan çipçe de dünyağa kele. Leylek adamnıñ yanında, atta evniñ dam töpesinde yaşağanından, halq leylek o adamğa bala ketirgen dep şaqa etip başladı. Amma qayd etmek kerek ki, leylek kerçekten qaviy aileniñ timsalidir. O özüne çift tapsa, oña ömür boyu sadıq qala. Öyle.